tamu serta para undangan yang mudah-mudahan pada engka maneng namasei Puang Allah Ta'ala. Pimpinan juga Nana Sanggar Seni Makiada yang kemarin saya ketemu di Kabupaten Enrekang, bersama lagi di sini, yang beliau adalah rekan mengajar kami juga. Bapak Ibu saudara yang hadir, sampai ratusan itu, Pak, perceraian dalam 1 tahun. Dua pasal maladde. Nomoro siddi aga, nomoro siddi nasaba de nasipoji bottingnge. De nasipoji anak-anak ini pasiala. Nah, makanya, Pak, perlu ladde metto itu kena ipasisseng jolo. Nah, makanya alhamdulillah tadi alena Sutomo siba Arni sisseng memang nappa botting. Itu penting, Pak. De'to makkeda harus metta, yang penting ipasissengi jolo, ipasissengi. Nah, supaya matu ko malam pertama de nasiladde mappalece. Iya, yang kedua, yang kedua menyebabkan perceraian itu di pengadilan agama adalah makutti aronengnge. Makutti aronengnge. Nah, makanya ampai Sutomo tadi kita sudah baca bahwa kita itu sudah berada dalam posisi suami. Suami itu wajib menafkahi istrinya lahir dan batin. Nah, selanjutnya Bapak Ibu seluruh yang hadir. Iya tu, Pak, makkunraie gampang ladde ko melo lolongeng appalang. Bu Haji, Ibu yang hadir semua, gampang ladde tu di ko meki lolongeng appalang. Arni, gampang ladde tu ko meki lolongeng appalang. Makkeda Nabitta, nigi-nigi makkunrai passadiangngi benena anre, palennakangngi benena anre, appalanna itu padani ko purai menre haji sibawa umrah. Itu, Pak, mudahnya wanita mendapatkan pahala. Yang kedua, makkeda Nabitta, nigi-nigi palennakangngi wae rinung lakkenna narekko purai manre, majeppu appalanna itu makkunraie padani ko purai mappuasa sitaung. Iya, gampang ladde lolong appalang. Makanya, de'na bergantung makkurir taccicang-cicang, de'na bergantung maggerem taccicang-cicang. Yang jelas, kalau mau ki dapat pahala yang luar biasa, idi tettengi, idi palennakangngi anre lakketta. Pabbarakka doi untuk laki-laki itu penting. Salah siddi tu di pabbarakka doi Sutomo, okki di ujunna imonro. Okkoi di ujunna imonro, Pak. Dan ini jarang orang yang sampaikan. Padahal ini penting. Pekko carana, Ndi, kalau sudah ki berhubungan pertama, sudah ki berhubungan, mau ki mandi, ibisse jolo lamarupa. Pura ibisse lamarupa, ajenne ni. Nappa aja tabisse ajeta, aja tamajenne sukku, aja tabisse ajeta. Nappa dioki, ibolo ke tellu, ibolo ke tellu, ibolo ulu ke tellu, dan sekujur tubuh. Selama mandiki, Ndi, selama dioki, jangan angkat kakita dari lantai kamar mandi. Aja takka ajeta pole lantainna kamar mandita, aja takka, pokokna pabbissa terui. Namo meki sabungi ajeta, oppani ko miasi mata sabungi, aja takkai. Iya pamatu takkai narekko meki salah seddio. Paccappureppi nappa takka ajeta tabissai, dan wudu itu bersambung, dan wudu itu bisa dipakai selama tidak buang air dan tidak melakukan yang membatalkan wudu pada saat mandi. Iya ko iyaro, Ndi, tapake, kapang engka aroni, Bu, iyaro di ujunna, iko di ujunna ini tidak akan ada laki-laki yang terkena lemah syahwat sampai mati. Tidak akan ada laki-laki yang terkena lemah syahwat sampai mati. Biasa, Pak, arone nappa 40 tahun, nappa 50 tahun aidi. Iya, Bapak Ibu sekalian hadir. Selanjutnya, makanja tu pang ketemu totta pakkarawa ki dia, tapi lebih makanja ki sendiri makkarawa. Sutomo, iya matu, ko tamaki kamaratta, makkeda tu Nabitta, aja mutama narekko de mabbere selleng. Magai engke jingnge sibawangngi. Yang kedua, mubissa pertama benemu, Ndi, bacai, pasittumpu indo limamu, siba indo limanna bene cantikmu, aja ni taparatte ya. Pokoknya matu kamaratta. Aga nabaca aronewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Suroi beneta patterrui, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Barakka itu, Ndi, nasaba iyatu kalimae de nengka nassarang, tetta itu risibawa. Barakka itu tidak akan ada yang memisahkan kita, insya Allah, kecuali kematian. Selanjutnya, ciumlah istrimu di keningnya dengan membaca ayat, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Makkeda panritata, iya ko iya tu ibaca narekko dicium pertama istri di bagian keningnya, maka insya Allah hubunganta akan selalu langgeng dunia akhirat. "Qul in kuntum tuhibbunallahi fattabi'uni yuhbibkumullah." Tabe, Pak Sutomo. Tapalani doang na ko meki manganu. Tapalani doang ko meki manu. Depa. Ini penting, Pak. Anak bisa soleh dan soleha karena saat berhubungan laki-laki baca doa. Ampai apodai makkunraie, Arni, aja to maleng takkemu, kecuali purai mutanai, pura mokki ga mabbaca doang. Ko purai nabaca doang sutomo, ay, alena mani. Nah, serahkan. Tanya dulu bapakna, pura mokki ga mabbaca doang? Ko makkeda purani, ya, silahkan. Aga doanna? Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitani ma razaqtana. Magi, Pak, anak kadang tidak soleh karena hubungan yang tidak baca doa. Dari arone mammaling-maling. Indo de namainga mancaji anak-anak maderri amporong. Magi, Pak? Karena tidak baca doa. Nah, selanjutnya, tudang-tudang aro denre lettuku, takko utuju matai ha botting makkunraie. Utuju matai mi sutomo, de utangngai. Maci amme lakkena kitangngai. Lalu tikku bae. Upapagaha sutomo lolongenni Arni. Upapaga botting arone lolongenni botting makkunraiwi, maka mana cantik ladde wita. Bae waseng ku bawang India sibawa Korea mega tau cantik. Ternyata pole ko Pujo mega mato. Kallolo garetta sibawa anak dara cantik. Pada mau wita pasanganna Labui sibawa Irepa. Ya, subhanallah. Arni, di. Pakessing lalo bateta madai lakketta, magai, apa ko wita-witai garetta na botting aronewe, lao rasa wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Iya tomi makkeda. Makanya ni pakessingi, engka apa tajagai, moro siddi. Jaga kepalanya suamita supaya tetap tenang. Kedua, jaga hatinya suamita supaya tetap senang. Ketiga, jaga perutnya suamita supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya suamita supaya tetap tegang. Insya Allah barakka itu di nasaya terruki lakketta. Nasaba, Pak, iya metto tu baine, Pak, parellu sayang ladde. Magi, Pak, na parellu sayang ladde makkunraie? Magi, Pak, na parellu sayang ladde bainewe? Nasaba kelebihanna, Pak, bainewe luar biasa. Iya, Pak, bainewe maderri najama jama-jamang lima rupa dalam satu waktu, Pak. Maderri, Pak, bainewe mattengngangi mannasu. Tuoro komporoe massessa tui. Jalan tui, Pak, mesin cuci. Maderri tu komporoe jalan mesin cuci, Pak, massarri tui. Mattengngangi massarri rupa engka to anakna najagai. Mattengngangi rupa najagai anakna sempa to ma-Facebook. Iya sempa ma-HP, tapi tuju maneng jama-jamangnge, Pak. De' gaga salah. Tapi kapang kalakkai, mattengngangi ma-HP lakketta, tapodai makkeda jagai jolo anakta cinampa bapakna, iya ko tania HP salah pessa, anana'e tappa solla. Makkedai gurutta, iyapa nawedding botting aronewe, ko nulle maccanneri akkapitu dapurangnge. Aga bettuangenna ero, makkeda idi aronewe, kewajibatta tu sutomo passadiangngi bainemu ndi, aju, kaju, waju, aju-aju. Engka maneng mero di? Pakki gare limammu ndi. Pakki, patatto makko. Patatto makko, patatto ladde. De, bapak tapakkui. Ayo ta, ayo ta pakiru. Insya Allah, tadda moi tu aju-ajunna. Iya, tadda moi tu aju-ajunna. Aju, kaju, waju, aju-aju. Upa bahasa Indonesia, makkeda idi arone, kewajibatta passadiangngi bainemu ndi sandang, pangan, papan. Upa bahasa gaul di. Makkeda idi arone, alliangngi matu baineta kipas. Tekan kipasna. Alliangngi kulkas. Alliangngi kompor gas, alliangngi tas, alliangngi amas, alliangngi otoras. Insya Allah, Pak, mudah-mudahan. Tapi napa parellu tapahang arone makkeda, namo engka kulkas, namo engka kipas, namo engka amas, namo engka otoras. Tapi ko degaga paccasmu, ko degaga paccasmu, lisu bawani jolo lo moto ambulans. Mabbura. Iya. Apa namo maga geretta'na arone, namo maga kanja'na jamanna arone, namo maga eganna dina arone, ko degaga marupe sabbaraki, loki mabbura sija. Tapi matadda mo nawita, insyaallah. Bapak Ibu saudara yang hadir, sewaktu-waktu arni, boleh selesai HP na lakkemu dia, magai, maderri tu engka arone, ya, maderri tu engka arone, anti asenna sissenna noki ko HP na anto. Maderri, maderri tu. Maderri tu engka arone inda asenna sissenna noki ko HP na kurir. Apalagi narekko melo WC batu HP, periksa selalu di. Aja mota tu diperiksa dan jangan terlalu mencurigai suami. Saling percaya. Selanjutnya, makkunrai kanja'e macca panguju to Allah, macca duppai to pole. Idi ko mejo kalakketa lo majjama ndi, tabaui limanna nappa tabacang, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Supaya salama'i. Engka lakketa pole majjama, makkunrai kanja'e, cadduppai to pole. Engka lakketa pole majjama, tabaui limanna nappa tala ero dina lengngi, nappa tabacang, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin," marasattana. Iyanatu di sima'na pabbaressangnge, de'pa baja cappu iyatu die, namaega sipole. Makkunrai kanja'e, engka die, engka lakkena pole majjama, nataneni aga tanae ko engka lakke pole majjama, aga metino bapakna, iyaga macekke'e, iyaga mapellae. Aga metanre bapakna, iyaga manasue, iyaga mamatae. Nappa ko matakko lakketa pole majjama, talai bitina tapessa-pessa, nappa makkelo-kelo. Macam makkelo di. Aga iyaro Pak Ustaz, massalawa ni, pessa-pessa bitina nappa massalawa. Salatullah, salamullah, bitina ipessa, lengi makeddo. Supaya romantis, Pak. Dalam kehidupan berkeluarga itu harus selalu romantis. Madette, Pak, bottingnge, ko baru mopi, mettu benena, nakada kentuki sayang. Tapi ko mettani, mettu benena, nakada maddaci sikola kabbong. Aja, makanja di narekko tadi romantis sih.